Halo guys, hari ini bertemu lagi sama aku Septi atau Putri. Aku mau lanjutin lagi buku stiker. Kali ini beda lagi manusia. Nah, kita buka. Nah, ini yang kemarin udah selesai. Kalau kita ganti lagi yang ini pas yang warna ungu, kita pasang. Namanya Kuromi ada di atas. Kita pasang ya. Pasang ini aja. Lucu. Pasang strawberry. Pelan-pelan. Nah, terus atasannya ntar hati-hati ya, jadi takut robek. Tak kasih hiasan di atas Kuromi. Udah deh, lucu kan kayak yang kemarin itu. Anak-anak, besok lagi kita lanjut lagi yang Cinnamoroll. Dadah, bertemu lagi sama aku. Dah, jangan lupa like dan subscribe. Dah.